Vieni!
Grazie.
Hlavičku dáva, že do toho, kde vidíte. A myslím, že říkám, keby tu byla, tak má zakázaný fotbal. Trošku tu máš hlavu na něco druhé, na hlavičku. Popučí do mě, popučí. Pojď ven, pojď ven. Zase Boha, Martý, Martý. Ale to je.
questo mattone qua, quindi non riesce a fare chissà. Cosa vuoi? Dove? Esce!
dai! Dai, Marco!
Oggi! Poi! Ehi, ma
Scusa, amore. Pojďme!
vinci la strada. Thank you.
Máme, máme! Popne si to tam a ideš si to brát, ty. Dávaj trochu života do toho! Poveme ešte! Poveme! Dáme ten go! Lepší nie žoliče, keby došiel. Poď tam ich, poď! Vypadne, to padlo? Poď ty mu, poď! Áno! Ja, to je ten čestý hráč, čo padne.
Ale hore poďme! Hore ju daj! Daj hore ju si! Poďme Matúš, aj ty sem Matúš! Ty čo, chlapci! Aj to dopredu! Čekaj! Utekaj! Hej! Utekaj! Ubi, poď! Poď, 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 poď